isyu kan aldaw. Bahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, marahida pagka-morning po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw nin Sabado, Pizza 1 sa bulan po nin Pebrero taon 2025. Alwin Double L. Magiribanan po tabi kita. Sundo kitang alas 8 nin pagkaaga. Sundo kita ang alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programa simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Siyempre po ang samuyang pangungumusta sa lambang miyembro kan pamilya. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga lawas mintras nakaantabay po di sa 1FM sa 88.3. Sa pangaran ni dating konsihal Chico Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido dyan sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Oy, so may mga birthdays ko niyan happy birthday po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian get well soon, asin po tabi sa mga minamata pa sana. Improve weather condition, then na po tabi kitang uran, medyo mainit na gayod ngonyan, takasubanggi pag luwas ko. Grabe subitoon. Istirlis na. Pero actually may mga pag-uran-uran pa na padit-dit. Pero bako na grabe arog kan mga nakalihis ali. Sige ha. 1 month down. Unsing bulan na sana. Tapos na naman po tabi. So, January. Okay? Pasiring na kita sa February. February 1, February 1, aldaw nin mga puso. Di sige. Anyways, ano po ang satuya na mga bareta ngunyan? May kwan ngunyan, kaso hapon, nagpasiring man kita dyan sa
sarong mall sa Ayala Mall ginibo so job fair kan Department of Labor. Yon man duman so karaban kan Department of Agriculture, may mga ibinugtak na mga stalls. May mga stalls, may mga gulayon. Barato sana. Tapos yaon ka pa sa mall. Kaya lang so sapatos ko naging buta. Grabe suuran kasuhapon. Grabe suuran po tabi kasuhapon kang pagduman ko. Nakarinkot nga kaman nga kaya lang kitalbuhan man giraray kan tubig so sa tuyang sapatos. Okay? Anyway, so ano po ang sa tuya ng mga bareta ngon yan? Ini kundi sa susunod na aldaw ta sundo sa ngon yan dahil pa man si SM John dahil pa man nag-uuli. Gusto kong makaulay personal about di sa issue. Sabi ko nga ni Sendo po, ining isyong ini iimbestigaran yan. Siyempre dapat na investigaran yan po tabi kan PNP, kan Philippine National Police kung totoo ba ko o obligasyon yan kan PNP na pag nagpablatter ka iimbestigaran yan. Okay? Kung sa'yo nangyari, duman yan. Alam mo, nangyari sa daraga yan. Kung nangyari sa Legazpi yan ta. Dahil man pwedeng so PNP Legazpi, do taga Legazpi so nagpablatter, maduman sa digdi po sa Legazpi mapablatter na nangyari sa daraga. Okay? So, sabi ko sa Indo, ang blatter, bako yan gustong sabihin na totoo na o bako ang pinagsasabi. Ang blatter po, parte sa nayan man kan proseso tangani na maging legal yung sa imong reklamo. Na makaso ka, dapat nakablatter ka. Si Joby Teriales, good morning Win sa program. Okay. Ang samuyang family friend. Okay? Maray na aga man. Di bali ha. Day pa nako day pa tabi ano yan, jobs. Day pa nako adi. Di bali ta ikwanta girari iyan taon-taon. Okay? So nawawara tabi kung si Senman na dagusan po 85 years old adi. Bata siyempre maedad na. Siyempre maedad na talagang kuan. Medyo masakit kung dahil na po minsan baga mga edad na siring ken 85 years old minsan lingaw na po minsan kan sa diri. Iyo. Minsan lingaw na kan sa diri tapos medyo maluya naman. Okay? Maluya naman. Okay? Paki taod-taod ta pagulayan ta giraray. Okay? So anyway, sabi ko Sendo, si SM John na kandidato po ini para vice gobernador. Para vice gobernador. Pinagsasahutan po na nakakomitir ki act of lasciviousness. Act of lasciviousness duman sa babae. Dahil man digdi figurulain, lalo na kung minor de edad. Bako man minor de edad. Jawaan babae gusto, alimbawa, inapihap mo, tapos nagreklamo iyan. Jawa gusto iyan. May problema ka, Noy. May problema ka talaga. Pag kinasuhan ka, madiritso ang kaso. Diba? May mga bagay na, alimbawa, balobagi. Tapos, ang maraot digdita, sabi nga ni po tabi, pero ini maluwas ini sa investigasyon kang PNP kung totoo na kunyaon digdi si SM John or nasa abroad talaga. Okay? Sabi nga ni po tabi, nangyari pit sa 25, si SM John pit sa 18 pala, nasa Singapore na. Diba? Nasa Singapore na si SM John. Tapos, so plane ticket lang pinahiling. Tadakulon yan, sain nga yaso, kwan mo, alimbawa, nagpurso sa babae na nagkaso, so duman sa kwan, pabayaan ta so, taod-taod na so, mga medyang nagparasirer keto ha.
Ta ngani na makasabot ka mo, kundi ka mo nakakasabot. Di ko ka mo masabutan kung kita baga sa media. Pabayaan ta ining mga nasa online ta. Daday man nag-aragi bilang broadcast journalist, bilang arog sa tuya. Igwag baga kita nin mga inaapod na lisensya. May lisensya kita, tabi, sa KBP. An examination dyan. So, tama nagigibuhon mo, yung broadcast code dapat aram mo. Ining mga nasa online, may mga pagiriba man kita dyan, nasa online, ganyan. Iyan, may mga aram yan. Pero sa mga baguhan, sabi ko rin, aram din do, digdi sa muya, mas urag-uragon pa sa mga baguhan na pinabakal sa ng suka, reporter na. Pinabakal nin tawyo ni Madiris niya, announcer na. Pinabakal po tabi nin sitsiriya dyan sa kanto, pag-uli, writer na, newscaster na. O, saka. Yan po. Urat yan na yan. So, sabi ko sa indo po, ang PNP, may obligasyon na magtao talaga nin certification sa arin man na partido na nagrereklamo o pinagrereklamo po. For the purposes na iyan, gagamiton yan sa korte with confidentiality. May confidential po yan na dahil po tabi pwedeng iluwas, i-posts, itaramo digdi sa radyo, may batas. Data Privacy Act, tapos may batas yan. So PNP, na ito man pwedeng masala diyan. Obligasyon kang PNP na magtaosin danin blatter certification both parties. Kung igwa man digding nagkasala na ipinost, malangan sa kuya, may kuwan sa messenger na abot duman sa blatter eh. Kaya lang, sabi ko, di ko man hindi pwedeng intindihan. Binasa ko lang, di ko man pwedeng intindihan yan because aram tampadagos na bawal yan na iluwas. Kan tinukar ko yan digdi na may blatter, di ko na, ginaranan ko sa si SM John Alegre. Taday man ako kakasuhan ni SM John Alegre. Tapatos man ako mag-discuss, di ko man siya inayot, di ko man siya binanog, digdi sa programa. Tapos sabi nga ni po tabi ang blatter, iyan po, formality lang iyan, duman sa reklamo, pero di mo pwedeng masabi na totoo na o bako. Iyo, nganing maintindihan nindo. Bako iyan, ang blatter po, bako iyan kawatan, na pwede mong ipropose, pwede po tabi na ipagbalangibog, kundi po iyan gagamiton, pwede sa korte. O kaya, kung dahil man makaso, nagkuha kang certification, nakuan, sa pagkatotoo po tabi, na ika, ano yan, kinuang ka, kinapkap kanoy, morning boss, si Kagawad Gilbert Orense. Marin aga tabi, wala. Bastang alam mo na yan, wad. Dahil pa garing ko dyan, mga Marso na siguro. February, madali on man sa na ini para 28 di sini. So, anyway, sabi ko sendo po, an makairak digdi kon in kaso ta, an pag-aaram ko si SM John, napikon. Si SM John, sa totoo lang, mabuot yan na tao eh. Mabuot yan. Dahil mangki problema yan eh. Kaya lang, pag siring kayo ni na, halimbawa, kung totoo man o bako, maray kung totoo, ikon bako. Kung bako po, maski ako man, maski gurano ko kapabuot po tabi, because ang pinag-urulayan digdi, iyong pagkatao, uragan talaga, an aram ko, ma-file nin kaso. Sisingon niya nan madadali, kuning kaso. Kung nag-otik si masahista, na nag-otik siya, nawra man palan so tao, ginibuanin istorya, ipin case, kung isiring kayo ng klase, ang nangyari,
Sabi ko sa indo po, sa inot kong tinaramdig di sa broadcast ko, na ang blatter, day nangulugan na totoo na, iyan, o totoo o bako. Tayan for record purposes. Kaway-kaway daw sa mga kaiba ko na naglilinig sa palibot kan bugtong. Naga-clean up drive kami. Yugon man, mga may guson. Si Kagawad Bert kan, bako pa ni Kagawad. Day man, mas ngayon sa, Kagawad, sa laog ka, sa palibot ka na rin mo, nagsigid ka. Ngunyan, tapos ka. Yung pigsabi ko sa imo eh. Yung mga pigsabi ko sa imo kay ito eh. Ngunyan, tudas ka. Naribate si. Di ba? Iyon na po ang sabi ko sa indo. Si SM John, Jawa ano kabuot. Jawa ano kabuot. O maski para sa kuya, ay mapurso ako ng kaso. Ngunyan sisay po ang malalanog digdi ko ng kaso. Kung otik ining blatter na ini, ang malalanog digdi si babae. Kaya mo manini kung sala so sinabi mo. Kaya mo man. Alimbawa, ikan victim, ay, sala nga palang tabi ako, una ako nga, pizza 25 ito nangyari, ay, pizza 15 palang pasa na nga ito. Supplemental blatter ka ngunyan. May luho na po yan. Dahil na. Dahil na. Ano ba nangyari? Maluwas at maluwas tabian. Katotohanan dyan. Okay? Kung in kaso man po tabi ikanini nag-uotik, perjury yanoy ay ni makakasuhan kakaan. Kung ako sa imo, siring kay nang gibuhon mo, tuturuan ta ka na, tangani po na bako kasanaman an madali digdi kun bako man totoo. Kun bako totoo. Pero kung totoo, ipurso mo. Kung totoo po, ipurso ang kaso, kasuhan mo si SM John, totoo. Kung bako, taduang bagay, totoo bako. Ang argumento tangon yan. Kung bako totoo, ituro mo na nini, kung sisay po so, nagsadol sa imo, or nagsidol sa imo, na tao na gibuhon mo yan. Tasinda po, digdi, kasarabay sinda sa kaso. Kasarabay sinda sa kaso. Mahapot ka mo, sumidya ngayong nag-post. May paglalagyan, sumidya. Sumidyang nag-post, may paglalagyan. Why? Why? Nata po, tamay paglalagyan sumidyang nag-post. Kasi, ang police blatter certification po, dahil nindo yan pwede na i-post sa social media because iyan confidential. Mag-apot ka mo sa police. Alimbawa, media, midbid masanan do si Mamalo Kalubakib, di ba? Di ba? Isi siyan, dahil nakakamidbid kay Mamalo Kalubakib. Ano ba yan? Police Colonel Malo Kalubakib. Sisya, Jawa ako na chinachat ko lang yan. Alimbawa, media kita, i-chat mo lang si Mamalo, ano ang pwedeng gibuhon ka ini? Ipopost ko ini. Matataraman ka mo, taiyan po, bawal na bawal. Alimbawa, nagpost ika. Si Darwinson nagpost. Di nadali sa duman. Cyber libel yan eh. Isinir ko man. Di bali ka mag-comment. Ako nag-comment man ako po tabi duman. Sabi ko, nata pinaluwas yan kan PNP. Which is iyan confidential dapat. Ibaga, pati ka mo nag-share, nag-post, nag-share, may aabutan po tabi kamukaan na kahirasan. Diba?
May kairasan kamo kayan kung sa ano yan, kung sa paroy igwa kamong kabakas kamo kaan. Kaya baga dapat maging maingat kita lalo na sa mga taga-media. Maging maingat kita sa tuyang ginigibo. Kundi taara mag-apot kita. Di ba tinuruan man kita digdi po tabi sa broadcast code? Dahil man kita po tabi pwedeng masala dyan. Because tinuruan kita eh. Unless otherwise naturog ka kan, itukdo ito po tabi kan. Magdagi-exam ka bilang membro kan kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas. Or, ika po, day ka pa nag-agi dyan. Diba? Tama kanuso na. Sige daw. 27 minutos na. Lampas alas 6. Mga idol, alam nyo ba? Mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba ang sakit sa kamay maglaba lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol? Nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob. Sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Start to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 32 lampas an alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Treinta-7 minutos po makalampas ang alas 6 nin pagkaaga digdi po sa intirong Pilipinas o DCG. So sabi ko sendo po tabi so mga taga-medyang nagporost kay ito tapos para sa kuya ako siyempre sa broadcast code kasi kami na mga taga-media, dahil kami pwedeng magtistigo kontra sa muyang mga kabado. Dahil kita, siyempre ang satuya po na ang satuya po tabi na pagmakulog dyan sa mga membro kan media na kung nakakasuhan ng libel, cyber libel or libel, siyempre ang pagmakulog niya mo po tabi sa muyang kabado. Ta mga tugang media sa broadcast sa hanap buhay. Inian sa muyang bread and butter. Kumbaga, digdi kami nagkakaon, digdi kami po tabi nabubuhay. Kumbaga, saro ini po na saro po tabi ini na agyat sa satuya kung kitar karasuhan pero po ang sasabiyon ta na maski kabado ta dahil lang kita pwedeng magtistigo kontra sa senda. Kaya kung namumundo kan may mga taga-media na kaito na dinaliso kuan taga-media man nagsurog sa politiko, nagtistigo kontra sa taga-media. Sabi ko, unethical yan. Unethical. Dapat nagkuha na sa nang iba, bako na sa taga-media. Kumbaga, ika nagdudo man sa pagiriba mo Ang problema, pinirdisinda kang sa kaso. Namayad gani gayon. Kung ako ang kasuan, pag ginanak ko, pabayadong ko kamo. Grabe yan na rin-out din doon sa kuyang pagkatao Yung man sana yan, dahil katukal na kwarta kantidad yan Ngunyan, digdi, kung in kaso man mag-file nin kaso si SM John Alegre kontra digdi sa mga kabado ta sa media. Kabado ta sa media. Iyan po dapat din dong hampangon nata. Ta kasi nasala ka mo. Ako ang tapo tabi na nasala po kamo. Nasala kamo digdi sa discarding ini. Okay? Dapat po na iniisip ta para ber po tabi yung pagsurog dato sa mga politikong ini, dapat iniisip ta po tabi ano po ang trabaho ta, ano ang obligasyon niya to na media sa publiko. Ano ang satuyang obligasyon tabi? Diba? Siring man sa nang kansa kasimple. Kung dai mo kayang gibuhon ang siring kayan, dai ka magmedia. Diba? Kaya kung in kaso man kamo kasuhan po tabi tapos madali kamo diyan, kamo an may tagibo ka anta, nakipag-compromise kamo duman sa sala. Yeah? Nakipag-compromise kamo sa sala. Kaya bagangon yan, sa totoo lang, di taman mababasol yung tao
Tamaski diyan sa post. Kala ko lang nagkakuha na, ay ba nangyaya kami, tabayad ka mo? Oh. Which is, di naman pwedeng mabasol yan na mga nagtutubod na pigbabayadan kita kan politiko. Tangani sana po tabi na darahon tasinda, which is sa satuya, bawal yan. Siyempre, alimbawa niya, paano ngayakan? Sa istasyon baga ngaya, pag nagbo-broadcast ka mo, may mga pinagkukwang ka mo, pinag-urumao ka mo, may mga bareta. Siyempre po, iyan, parte yan kan sa muyang obligasyon. At the same time, kung tinibagang radyo, an internet, an broadcast, iyan baga po tabi, negosyoan. Ang kliyente me, kung political season, so mga politiko, jingle, may bareta, kung ano. Iyan po, parte yan kan, media mileage ninda po tabi. Pero nagbabayad yan. Pero bako gustong sabihin na tamiling laog yan digdi sa samuya, diyan ka na po, iyan na po tabi talaga yung dudukutan mo. Bako, sala. Sala. Mali, kung politiko ka, siyempre ka-apil ka. Siyempre ka, ipuhan mo po tabi, so ka-apil mo. Pero kung bako ka man po tabi, bako ka man politisyan, kaipuhan na tanuson ta po. Ini, tanghanin dahil maraot kita sa tao. Kaya sabi ko sa inyo, otruhon ko na data po pwedeng basulon yung tao kung nata maraot ang paghiling sa satuya bilang media. Kasi po, nahihiling ninda po kung ano ang ginigibo kan satuyang mga pag-iriba. Bako man yan po tabi mga buta. Iyogon mo yan. Minsan, so sumidya, iyon na po ang nagkaso sa politiko. Kung ilingon mo, ano man ang signifikanting interest po tabi para sa imo bilang taga-media, nakakasuhan mo sa politiko. Di man kimatubod, nawara po tabi kayan sa likod mo. Duman kita nagkakadarali. Di ba? Duman kita nagkakadarali. Sabihin mo man po tabi na kami, bako kami bayadan ki politiko. May mga matubod, may mga dai matubod, tutuya-tuyaon ka pa, ibabas ka pa po. Kaya tumunong ka na lang. Ang gibuhon mo po tabi, gibuhon mo yung sa imong obligasyon bilang membro kan media, bilang broadcast journalist, kung ano po tabi ang nakapalaman sa broadcast code, tangani na igalang ka. Napakasimple. Pero kung arog kayan, day pangani nagbablater so biktima, pinagtataram na po tabi nindo, pinagpo-post na nindo, pinagbo-broadcast na nindo, may problema talaga. Isablay palan. Isablay palan. O, paano kita kaan? Kan sumidablay, may problema. Oni lang po tabi an ano yan, nasala ka mo. Digdi lang po tabi ka mo nasala. Na dapat porbir ka mo nagibo kayan, ininvestigaran rin dokon sa inso tao. Garo da nindo na pag-adalan, adi. Dapat, anidot kayan, sensyang yan. Anapon mo, ay, nasa abroad, ay, day na, ikwanta so pizza. Tara sa abroad, pagyao, nasaka na kita. Pwede pa po tabi na pagtubudan. Natubudan, mas kidaiman. Di ba? Pwedeng tubudan, mas kidaiman. Kasi yaon sa tao. Pero ngunyan po na, kan nagluwas, linuwasan tulos po tabi kiresibo na uni ngaya ako, talagang warang matubod. Wala po din matubod. Dahil,
Di ba? Kaya kita tapos na discredit puso. Alam mo, ako sa media, nagparabalangibo ko ka ito. Dinali-dali ko po so suspect. Ito pala nasa abroad. Iso tawo, sasabihin baga ko, ay tikulon nga ang announcer na ini. Uto nga si Sim yun, nasa abroad. Paano man niya ka? Dahil pa nga nga pigbabalater, pigbabarita mo na. Ay, sus Mario, si po. Kaya kung ingkaso man abuton ka mo nin, kadang-kadangon yan, dahilan sa kaso na posibleng arampangonin daw. Iyan po tabi is, sabi nga ni po tabi, deserve nindo iyan. Diba? Na magkakarasuhan ka mo because bako kita responsable sa satuya po na obligasyon. Sa satuyang ginigibo. Bako kita, ura kita din. Nawara po tabi so kwanta, pagiging responsableng pigaapon. Pagiging responsable na broadcaster, na media. Kaya po iyan ang nangyari sa kabagasan. Pati yung, pwede nga ni magkaso ang PNP digdi eh. Duman sa mga nag-post, tabi, jawa deleted na ang post nindo, tapos nag-broadcast kamukaan. Jawa deleted na po ang post nindo, the moment na ilinuwas nindo so, certification kan blatter, na-commit na nindo po tabi so crime. Jawa pig-delete nindo yan, madadali kamukaan. Tako na screenshot na iyan, paka-screenshot po tabi, iyan po, ang cellphone nindo, madadaysik iyan, maski sa kapropino ni, maski deleted ng mga messages po, gabos iyan, maluwas. Dahil makautik, maybe makautik ka mo po tabi dig physical, pero pagabot sa investigation po tabi, proper investigation pa ay. Matutudas ka mo digdi. May, sabi ko sendo po, sa maabot na mga aldaw, may mauruka digdi, may mahiribi digdi. Diba? May mahiribi digdi po tabi because makakasuhan. Yugon mo ang kasuhan ka. Tapos pagbayadon ka po nin pagbayadon ka po kumpira ang gusto kan magabat yan. Halimbawa si SM John Alegre humagad nin 5 million ngaya damage sa sakuyang pangaran because bata kandidato sa vice gobernador 5 million o 10 million. Sen man ka mo makirit-kit ka? Kung tultul kitang taga-media, dahil man kamong makukuang siring ka anak kwarta sa pagtatrabaho ta, maski sumildo pa kamong 50 milang bulan sa radyong pigtrabaho, dahil man kamong makakuaki 5 million. Sen ka umakua? Saka. Di ba? So, uni pa. Sabi ko sendo po, dapat pinag-isip ta because may mga nadamay kairak man ka nadamay halimbawa siyang kalaban ni SM John Alegre duha man sa nang kalaban baga sabihin ko na sendo prangka si tugang ni Representative Saldico si Diday ko na kandidato man bilang vice gobernador tapos yung saro si ito so board member sa si Arandia, kandidato man na vice governor. Jaw ako on po tabi o dai, ani SM John Alegre, maduda. Maduda na, baka kagibuhan ini kanduang ini, nakalaban niya.
Dahil man ki iba eh. Dahil man pwedeng ka, kung tabako man kalaban sa mayor, ano man ang pakiaram kan mayor dyan na dahil man bako ko man yung kalaban. Kalaban ko si Diday, ang kalaban ko si Arandia. Kung ako para kay John Aligre. Diba? Bako ko man kalaban si Joey Salceda. Dahil man pwedeng isabay dyan si Congressman Joey Salceda eh. Bako man ang kalaban ni Juan. Ang kalaban ni Congressman Joey Salceda, si Gobernador Noel Rosal. Sa politika. Di ba? Ewan pwedeng isabay so gobernador, so congressman dyan. Ang number one dyan na pagdududahan mo, siyempre, suduang kalaban mo. Di ba? Suduang kalaban mo ang pagdududahan dyan. Kung daiman kipagkaaram suduwa, kahirak man, kang ginibunindo. Kahirak man, because madadamay digdi, mararaot baga po tabi so pagkatawo kay itong kuan, ay kagibuhan ngayon ni kuan palan, kalaban palan kaya man. O maski ako man, nagibo ka ng istorya, maski dyan ako sa imo maboto ko ta na, taotikon ka, dahil man ako maboto na sa imo, digdi na ako, otikunong ka palan. O bako nadamay. Magbuya po tabi, ining doang ini, si Arandia tapos si Diday ko, digdi sa nangyaring isyong ini kay John Aligre, damay po sa tabi sinda digdi sa opinion kan publiko. Do bako sa batas, pero yung public opinion na dipisilon po tabi yan, dipisilon yan po tabi kawikawon. Damay kamo, takamo sukalaban ni Kwan, kamo sukalaban baga ni, ano ini, ni John Aligre. Damay ka mo eh. Taka mo ang pagdududahan na kamo na sa likod kaan. Sa balo bagi, kuning kaso, sabi ko sa indo po, balo bagi yan na blatter na yan. Kung totoo di, dahil problema. Kung balo bagi o tek, kamo ang pagdududahan na baka kamo yan mastermind, tano man ang pagkaaram ka itong babayeng ito? Anong purpose niya? Sa kadakulang kan tao, so busy gobernador paan titirahon nindo. O yun yan. Kita bagabako man kita mga patal. Kaya baga sabi ko sa indo, yung conviction nindo sa Court of Public Opinion, bako po tabi sa legal court, kundi sa Court of Public Opinion. Jawa de kamong pagkaaram, yung tao po, ma-desisyon. Kaya baga kung ako kay sa mga kung si Arandia, kinatawan Arandia po, igwa po tabi siyang mga tao sa mga barkada sa media, or si Diday ko may mga amigo siya sa media, na iyo po ito ang mga kasabit duman sa pagbalangibog kan sala po tabing istorya, kudut-kuduto nindo yan. Tapi nasubo ka mo eh. Araliw na nindo yan sa palibot. Dayan po tabi, bako yan tama, bako yan, kumbaga, bako yan po tabi, para sa indo. Araliw na nindo ang midyang iyan, ipapasubo ka mukaan, nini nunoy, ipapasubo ka mukaan. Bako man sa tagamid yan na sakripisyo digdi, tas sa tagamid yan ay mong bobotohan. Kamo po na politiko na kalaban kan mabisi gobernador, kamo sa sautan, kamo po ang babaluson. Napakasimple. Aram nindo kon magpaturo kamo kay Congressman Joey Salceda. Ako sa totoo lang bilib ako kay Congressman Joey Salceda. Lalo sa media, iulukan sa tirahon mo si Congressman Joey Salceda. Kang gobernador yan, na nakakaulay ko yan. Jawa nga yaawin, taawin ang ngarangan sa ko, jawa nga yaawin, ayot-ayoton mo ako sa radyo, nag-uulok lang nga ako, dahil man ako matanong din maraot sa bot sa imo, because trabaho mo yan. Iyan ang pigtatarami, trabaho mo yan. Kung may nahiling kang sala sa kuya, tirahon mo ako sa radyo. Yan sinasabi. Pero bako ako dagit sa imo. Abo ko kikalaban. Okay, abagabarkada niya ka, boss. Nagkapira man sa nagtitira kay
kuan eh. Markada niya ka, boss. Kasi dahil man yan nagpatol sa kung ano-ano, ang ginigibo po tabi kayan, ang ginigibo po tabi ni Kong Joey, ikwang ka lang. Kumbaga, i-advise ka lang. Diyan madagit sa imo. Di ka man kiyan taraman na sugoon na tirahon mo ngayon sa media, siyempre dakulon amigo kaan. Tirahon ngayon di yan nagigibo kaan. Taan rason po tabi kayan is, sabi nga ni po tabi, constant kindness. O dapat igwa kita kaan. Nganing maloy ka sa politika, igwa kita kaan. Pag may media nga ni kayo po tabi na pigparatira mong iba, kung ano-ano, mataram yan, nadangog ta ka, pabayaan na dawaan, di ka magparang. Advice ka po tabi ka, di ka magkimako, may nakaan. Di ba? I-advise kaan. Bako na titira-tirahon, sala. Kaya so, kuan, taday mo man pwedeng i-dukot digdi si Congressman Joey. Ano ang pagkaaram ni Congressman Joey sa pagigiribo nindo? Magkakadramay pa nindo kan makalukuhan nindo. Mariso nakakaaram po tabi sa ugali kan kongresista. Iso dai. Dahil nga takatikit yan, Ura man yan in kan. Ang makairat digdi po, nasakripisyo digdi sa isyong ini si suduwang vice governor, vice gubernatorial candidate, suduwa. Tayon pigdududahan siyempre. Na yon may pakanakaan. Ni kunda iman, kairak man. Sabi ko ni Sendo po tabi, sa legal, lusot yan takon bako man. Pero sa public opinion, tudas. Mas magabat itong sa public opinion. Why? Doon man nagkukuha po nin boto Doon man nagkukuha nin boto. Doon man po tabi, nakakounted yung boto para sa inda. Tangani na makadalagan sinda doon, makatukaw sinda dyan sa maipukpukan bilang presiding officer. Sa butan nindo. Iya po. Kaya digdi sa duwang kalaban ni SM John Alegre, apoy rata siya, isa so, pigtitirang yan. Doang kalaban, kung may mga amigo ka mo sa midyang siring kaya ng ginibo, kuduton mo, tampaon mo ta sala ang ginibo ninda. Araliun mo na yan ta, iyan ang ikakaraot mo, iyan ang downfall mo. Iyan po tabi ang downfall mo. Diba? Magpaturo daw ka mo dyan kay Kong Joey. Magpaturo ka mo, tangani na maray ang dalagan. Kay Kong Joey mismo. Ti-advise ka mo kaan. 100% yan. Diba? I-advise ka mo kaan tama. Naday ka mo po tabi mapapasala. Iyo? Sige ha. Alright, so inabot na kita nin oras. Din pa mamaaram po digdi sa programa. DWRL Bareta alas 7 masunod.